Хайырлы сәғәттә эфирда Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садридинова. Бүгінгі сығарылыш турасында қысқаса. 15 октябрьдә бөтә дөньяла халыкара авыл катын-кызлары көне билдәләнде. Ошы уңайдан муниципаль райондың катын-кызлар советы тарафынан тап авылда яшәүсе катын-кызларга арналган олы сара үткәрелде. Хәрби хезмәткә көзгө сакырылыш башланды. Быел Ишимбай районынан 127 егет хәрби кораллы көстәр сафын тулыландырасак. 15 октябрь халыкара авыл катын-кызлар көне билдәләнде. Был көн җәмәгатьчелектә әле киң таралып өлгермәһә, 2008 елдан бирле билдәләнеп килә. Берләшкән Милләттәр оешмаһы игълан иткән дата авыл халкының тормыш көнкүрешен, яшәү шартларын яхшыртуды максат итә. 11 ел рәттән календар битләрендә билдәләнеп килгән халыкара авыл катын-кызлары көне муниципаль районыбызда киң масштабта беренче тапкыр үткәрелде. Хозур табигатьле Колгына авылының күп функциялы үзәге был көнде республикабызның күренекле, билдәле гүзәл заттарын гына түгел, районыбыз авылдарында яшәүсе алдынгы карашлы, җәмәгать эшләрендә әүдем катнашучы, төрле һөнәр эяләрен, уңган хуҗабикәләрен йыйды. Язманы хәбәрсебез Милә Мәзитова дәвам итә. Бүгенге заман авыл катын-кызы иңендә гаилә карау, балалар үстерү, гаилә усагын һаклау хәстәрлеге, тавык сүпләһәлә бетмәслек йорт хуҗалыгы мәшәкатьләре ята. Әмма үзләренең төп бурычларыннан тыш, җәмгыять эшләрендә кайнап, һөнәри эшмәкәрлекләрендә зур уңышларга өлгәшкән, авыл тормышының бидәге булган уңган хуҗабикәләребез районыбызда байтак. Тап шундайҙарҙы Хозур Колгына авылының мәдәниәт үҙәге бер тамаша залына йыйҙы. Муниципаль райондың катын-кызлары советы ағзалары, Колгына авыл советы авыл биләмәһе хакимияте тарафынан әҙерләнгән тантаналы сарага саҡырылған ҡунаҡтар республикабыҙҙың Ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе Рәшиҙә Солтанова, Башҡортостан ҡыҙы журналының баш мөхәррире Гөлназ Ҡотоева, Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт эшмәкәре яҡташыбыҙ Мәрйәм Солтановалар байрамға тағы ла мәртәбә өҫтәне. Килгән ҡунаҡтарҙы һәм барлыҡ ауылдарҙан йыйылған алтынғы гүзәл заттарҙы муниципаль райондың Ҡатын-ҡыҙҙар советы рәйесе Гүзәл Шаһиева сәләмләне. Ҡәҙерле әхирәттәр, һеҙҙе барлыҡ Ишимбай районыбыҙҙа булған ҡатын-ҡыҙҙар исеменән ихлас күңелдән халыҡ-ара байрам бөгөн ауыл ҡатын-ҡыҙҙары көнө менән ихлас күңелдән ҡотлайым һәм иң изге теләктәремде еткерәм. Ысынлап та күрәбеҙ, ни тиклем ауыл ерендә ҡатын-ҡыҙҙарының тауыҡ сүпләһә лә бөтмәҫлек эштәре булыуын һәм шул уҡ ваҡытта улар актив итеп йәмғиәт тормошонда ҡатнашалар, актив итеп сәйәси тормошта ҡатнашалар. Балаларын тәрбиәләйҙәр, профессиональ яҡтан үҫәләр һәм шул уҡ ваҡытта матур, бөгөнгө кеүек матур булып ҡалалар. Был әлбиттә беҙҙең өсөн ҙур ғорурлыҡ. Сәхнә төрөнә был көндө мәҙәниәт, спорт, мәғариф, эшҡыуарлыҡ һәм башҡа өлкәләрҙә йәмғиәт тормошонда уңышҡа өлгәшкән өлгөлө ҡатын-ҡыҙҙар саҡырылды. Уларға муниципаль район хакимияты, Ҡатын-ҡыҙҙар советы тарафынан ауыл тормошонда әүҙем ҡатнашҡандары, йәмғиәттә ҡатын-ҡыҙ статусын үҫтергәндәре, ғаилә ҡиммәттәрен һаҡлауҙа индергән өлөштәре өсөн грамоталар, рәхмәт хаттары һәм күркәм гөлләмәләр тапшырылды. Башҡортостан Ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе Рәшиҙә Солтанова республиканың башҡа ҡала һәм райондары менән сағыштырмаса, нәҡ Ишимбай ҡатын-ҡыҙҙарының иң әүҙем булыуҙарын, Ҡатын-ҡыҙҙар советы ағзаларының лайыҡлы, һөҙөмтәле эшләүҙәрен белдерҙе. Бүгін ауылда йәшәгән ҡатын-ҡыҙҙарҙың халыҡ-ара байрамы. Байрамдар әлбиттә бүгін күп, мин бына ауыл ҡатын-ҡыҙҙарының байрамы, ул айырыуса бына Ишимбай районы өсөн, беҙҙең ауылда йәшәгән ҡыҙҙар өсөн бик әһәмиәтле. Сөнки ауылда йәшәү ул еңел эш түгел, әммә ләкин беҙҙең ҡыҙҙар ауылда ла, ҡалала ла емертеп эшләйҙәр. Ҡалала кем эшләй? Шул уҡ ауылдан сыҡҡан ҡатындар ҡаланы күтәрә.
Чөнки авылда ул ныклык ала. Авылда туган кешеләр сразу не алалар, көс алалар. Ердән, һаванан, бөтен идән. Шуның өчен менә шу авыл хатын-кызларының ныклыгы, уларның сыдамлылыгы, уларның байлыгы, уларның менә матурлыгы аяуһып көчле. Башкортстан кызы журналының баш мөхәррире Гөлназ Котоева журналга иң әүдем язылучы Ишей, Колгына, Эткол авыл советы биләмәһенә караган авылдар халкына зур рәхмәтен yetkirdi. Һәм матбугатка язылу өчен уңышлы оештырган хакимият башлыктарына эксклюзив алъяпкыстар рәхмәт хаттары тапшырды. Башкортстан кызы журналы бездә бигрәктә улы буын, урта буын кешеләре алдара хатын-кызлар, улар бит инде интернет селтәрләрендә утырмайдар. Унда улар үзләренә кирәк мәгълүматларны табып, үзләренә кирәк ашу рецептларын табып инде менә бешерергә өйрәнәләр. Менә бүген шундый байрамда бит инде Башкортстан кызы журналыннан безгә бик зур рәхмәт әйтеп киттеләр. Почет грамотасы бүләк биреп инде уларның үзләренең алъяпкыстарын безгә бүләк иттеләр. Шуның менән горурланабыз һәм уларга зур рәхмәт әйтәбез. Авыл катын-кызларына арналган сара Ишембай калаһы мәдәният йорты артистларының сагыл номерлары менән үрелеп барды. Туктаһы дөнья мәшәкатьләреннән бер азга арынып торган гүзәл заттарыбыз күңелле ял минуттары алды. Милә Мәзитова, Дина Мурзина, Илназ Биккужин, яңлыктар сыгарылышы. Рәсәйдә 1 октябрьдә армияга көзгө сакырылыш башланды. Рәсәй президенты Владимир Путин указы буенча ашыгыс хезмәткә 132 мең ярым граждан йыела. Ел һайын көзгө сакырылышта хезмәт урындарына Башкортостандан 5 меңгә якын егет юллана. Ишембай районынан хәрби көстәрдә тулыландыручыларга арнап яңа гына калабызның Яшьтәр һарайында хезмәткә сакырылучылар көне узды. Киләһе язма ошо хакта. Матур бер йолага әверелгән хезмәткә сакырылучылар көне быелда оешканлы үтте. Районыбыздан әрмегә юл аласак егеттәргә уңышлы хезмәт теләп, ил хакларга лаеклы ебәрү максатында хезмәткә сакырылучылар көне үтте. Сарала хакимият агзалары, хәрби комиссариат бүлеге хезмәткәрләре, ветерандар советы агзалары сакырылыш егеттәренә үз фатихаһын бирде. Тәүгеләрдән булып ир егеттәрде икътисад үсеше, сәнәгать, эшкуарлык һәм хезмәттәр һораулары буенча идаралык начальнигы Юрий Дегтярев сәламләне һәм буласак ил хаксыларына изге теләктәрен yetkirdi. Һәр ир егет өчен әрме мәктәбен үтәү олы тәҗрибә булып тора. Тормышта өйрәнгән белемдәреңне кулланып, үзеңне төрле яклап һынап карау яһәтеннән хезмәт итү кирәк дине ул. Тимур Мәсәгутов әйтүенчә, егет кешегә хәрби хезмәт бурысын үтәү мөһим. Чөнки ул тормыштың мәгънәһен аңларга, тәмен тоерга, ата-әсәйдең, тугандардың, туган яктың кадерен белергә ярдәм итә. Шу көннәрдә мин әскәри күнгә сакырылдым. Әле мин үземнең әскәремдә хайламаным. Мин уйлыйм, кешегә хәрби әскәргә барырга кирәк, чөнки ул безнең долгыбыз. Без үзебезнең илдә якларга тиешбез. Бұл көнде үсмер киемдәрен хәрби формага алмаштырасак егеттәргә ямәгать оешмалары вәкилләре, һугыш ветерандары үз теләктәрен yetkirdi. Ә инде үдешмәкәр артистлар тарафынан әзерләнгән матур концерт номерлары егеттәргә байрамса кәеф өстәне. Быел көз Рәсәйнең кораллы көстәренә хезмәткә Ишембай районынан 120 кеше ебәреләсәк. Улар күбрәк Үҙәк хәрби округына, Себер һәм Алыс Көнсығышка хезмәт итергә юлланасак. Егеттәребез ил алдындагы изге бурыстарын намыслы үтәп кайтырлар дигән ышаныста калабыз. Алина Садретдинова, Артем Наговицын, яңалыктар сыгарылышы. Ошының менән яңалыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Икенсе ноябрь Башҡорт эстрадаһының сағыу йондоҙо Иҙел Нурғалин моң һөйөүселәрҙе Йәштәр һарайында үтәсәк өр-яңы шоу-концертына саҡыра. Билет хаҡы 300 һум. Килегеҙ, күңелле ял минуттары алығыҙ, дуҫтар.